mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, khususna perpulungen jemaat GBKP Runggun Helvetia. Jumpa kita i bas PJJ-nta tanggal 17 seh 23 Oktober, janah bahanta paksa enda erpalasken Matius 16 ayat 5 seh 12, alu tema Nggeluh Benar, Ula Papah. Ope denga sibenaken PJJ-nta, mari sipuji gelar Tuhan, ras kita rende arah Kitab Ende-enden 381. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Kehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, tetap ersinalsal. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji termulia gelar Tuhan si mada kegeluhen kami, si tetap ngarak-ngarak pendahin kami, kegeluhen kami bas sada wari enda. Janah meriah ukur kami, Tuhan, enggo banci kami ersikap i tengah-tengah jabu kami pribadi lepas pribadi, guna bengket ku bas PJJ kami si ilakoken kami bas paksa enda. Metedeh kami ndengkehken KataNdu, Tuhan, gelah KataNdu e pe tuhu-tuhu banci mpersingeti kami, banci ngajari kami, banci bage pe mpegegehi kami bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Pakeken kemahenNdu pe si nehken KataNdu, maka kata si sehkenna pe tuhu-tuhu banci iertiken, janah banci pe ipakeken kami tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda pengarapen kami, Bapa, begiken kami KataNdu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata erpalasken Matius 16 ayat 5 seh 12, iogeken kami man banta, nina bagenda, Kerna ragi kalak Parisi ras kalak Saduki. Asum Jesus ras ajar-ajarNa ngepari dano, lupa ajar-ajarNa maba roti. Nina Jesus man ajar-ajarNa, "Metenget dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Rukur ajar-ajar e, jenari nina sampih-sampih ia, "Perbahan lupa kita maba roti maka bage nina." Tapi ieteh Jesus kai si icakapken ajar-ajar e, e maka nina, "Engkai maka kerna la lit roti icakapkenndu? Kurang kal tuhu kinitekenndu. Lenga kin lalap iangkandu? La kin ingetndu asum Kucepik-cepik roti si 5000 guna 5000 kalak? Piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Bage pe kerna roti si 7000 guna 4000 kalak. Piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Kuga maka la iangkandu? Maka si Kukataken man bandu e labo kerna roti. Metengetlah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Kenca bage maka enggo iangka ajar-ajar maka maksud Jesus labo metenget nandangi ragi si lit i bas roti, Tapi metenget nandangi ajaren kalak Parisi ras kalak Saduki." Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta paksa enda. Perpulungen si kelengi Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema PJJ-nta i bas paksa enda, nggeluh benar ula papak. Janah enda berkaiten lit pembahasenta kerna garis-garis besar pelayanan GBKP si 4 minggu kari berturut-turut enda. Kerina bahan PJJ-ta enda terkait ku bas garis-garis besar pelayanan GBKP. I tengah-tengah kegeluhenta perpulungen si kelengi Tuhan, adi siinget uga mbarenda kita nggeluh i kuta, mulih juma nari, kareben wari, orang tua mpesikap anakna i peridina, e maka erdakan ia. E maka lit sekalak anak umur 6 tahun, mulih juma nari i peridi nandena, ipesikap nandena, ibedaki nandena, janah nina man anakna, "Nakku, jangan lagi jauh main-main. Depan rumah aja, nakku, hari sudah mulai gelap." E maka nina anakna ndai, "Iya, Mak." E maka lawes nandena erdakan, anak ndai i lebe-lebe rumah. Erkiteken nterem anak-anak erdalan-dalan main-main i lebe-lebe rumahna, iajukna, iajakna rusur anak enda ndai. "Ayolah, main-main," nina. Reh nina anak-anak ndai, "Aku nggak bisa. Aku udah mandi. Marah nanti mamaku." Tapi iulih-ulihi temanna ndai rusur makana terpengaruh anak enda. E maka ikutkenna dungna, ku jah ku je main-main ia. La sadarina makana uisna si enggo bersih melket mulihi. Kerina dagingna pe bage, enggo erkubang-kubang. E maka seh paksana idarami nande ndai, "I ja anakku ndai?" atena. La idahsa, kepeken enggo ndauh kia, enggo gelap. Meriah kapna main-main ras teman-temanna. E maka buat orang tuana lidi, itimaina, enggo idah anak ndai ndauh-ndauh nari, nandena pasti merawa, e maka mbiar kal ia jumpa. Tapi idilo nandena anak ndai nina, "Kenapa jauh-jauh main, Nak? Lihat, semua sudah kotor." Nina anak ndai, "Maaf, Mak. Banyak tadi kawanku ngajak aku, Mak." Jenari ibersihken nande ndai me anak ndai. Igantina uisna. E maka ipersingetina, iberekenna kata ajar, "Ulanai ulangi, nakku." Perpulungen si kelengi Tuhan, perlu sieteh maka Kata Dibata tetap mpersingeti kita, maka kita nggeluh i bas kebenaren Kata Tuhan, ula i bas kegelapen. Tapi megati pengajuk doni, la kita bertahan i bas kebenaren Kata Tuhan. Deba riahen kapna nggeluh i bas gelap. Tapi keleng ate Tuhan bagi sekalak nande ndai. Aminna gia kita enggo lepak, aminna gia kita enggo erkubang-kubang erkiteken dosa, tapi keleng ate Kristus mbersihken kita. Janah sidah rah enda pe makana tetap ipesikap Dibata, tetap iarak-arak Dibata kegeluhenta. Mbue pengajuk, mbue pengajaren si megati mbabai kita la nggeluh alu benar, papak kegeluhenta. E maka i tengah-tengah perpulungen pe terjadi megati lit perpecahen, la siangkan, janah enda me sura-sura Iblis jadi i tengah-tengah kegeluhenta. E maka paksa enda pe bas PJJ-nta ipersingeti Dibata kita, uga kita tetap nggeluh alu benar, ula papak, nggeluh i bas kebenaren firman Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, bahan PJJ-nta sekali enda e me kerna percakapen Yesus ras ajar-ajarNa gelah metenget i bas pengaruh ras pengajaren si berkembang i bas kalak Jahudi paksa si e. Enda rehna arah golongen kalak Saduki, ntah pe kalak Parisi, janah ipersingeti ajar-ajar, ula min kegeluhenna ndauh i bas kebenaren Tuhan, erkiteken pengajaren-pengajaren si la payo, pengajaren-pengajaren si papak. I bas paksa perdalanen kalak enda ngepari dano, bagi biasana ajar-ajar, babana stok pangan, bekal, tah roti. Tapi sekali enda ajar-ajar i bas ngarakken Yesus lupa baba bekal pangan i bas perdalanen. Tupung e ibere Tuhan Jesus pengajaren sekaligus ningetken ajar-ajar gelah metenget dingen erjaga-jaga i bas pengaruh Parisi ras Saduki, si cukup berpengaruh i bas paksa si e. Ajar-ajar la kepe ngangkai kai si maksudken Yesus. I bas perukuren ajar-ajar si maksudken Yesus e me kap kerna keperlun daging, keperlun kula, e me kebutuhen jasmani. Ban la nge baba kami roti ndai maka tersinget Tuhan Jesus metenget nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki nina. Sura-sura Yesus tuhuna, ajar-ajar Tuhan Yesus ula min berpikir kerna doni saja, tapi mbabai pengertin, mbabai pengakan, maka ula papap, tetap nggeluh i bas kebenaran Dibata. Gelah min ajar-ajar ngangkai pengaruh pengajaren kalak Saduki, kalak Parisi e, banci e mbabai erbahanca ia reh dauhna i bas kebenaran Dibata nari. Kinata si berkembang paksa si e, golongen kalak Parisi Saduki, e me golongen si la erngadi-ngadi menentang kebenaran si iajarken Yesus. Guna ngangkai sitik ituriken kami i jenda kerna Parisi bage pe Saduki enda. Kalak Parisi ras Saduki e me pemimpin agama i bas kalak Jahudi. I bas jaman Tuhan Jesus, duana golongen enda memegang kendali, punya kuasa penuh i bas kegeluhen keagamaan kalak Jahudi. Ertina secara religius. I bas ngantusi Kitab Suci, Kitab Suci kalak Jahudi bage pe nafsirken Kitab Suci Perjanjian Lama, kalak enda me si pentarna. Oke. Situhuna, duana golongen enda labo sejalan. Labo ia siangkan kal. Tapi i bas menentang ajaren Yesus ersada arihna. Kalak Parisi tek maka lit malaikat. Kalak Parisi tek lit iblis, surga, neraka. Tapi adi kalak Saduki, ia la tek. Khususna kebangkiten Yesus enda itolakna. Itolakna kerna kekeken i bas si mate nari. Enda banci sioge bas Matius 22 ayat 23. Perbedaan si peduaken kalak Parisi ras kalak Saduki. Kalak Parisi e me golongen si menuntut kebebasan. E maka kalak enda segat kal atena pemerintahan Romawi. Tapi kalak Saduki sebagian besar e me golongen aristokrat ntah pe keturunan bangsawan. Kalak enda banci kataken orang politik, pengusung politik. E maka kalak Saduki erkonspirasi menjalin hubungen ras pemerintah Romawi paksa si e. Amin bage gia perbedanna, la pe ia sejalan kal duana, tapi i bas menentang Tuhan Yesus ersada arihna. Janah siidah makana golongen enda duana punya pengaruh besar i bas kalangen kalak Jahudi i bas paksa si e. Perumpaman si iban Tuhan Yesus alu ngataken, "Metenget dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Ragi si imaksudken i jenda e me pengajaren. Pengajaren kalak Parisi ras kalak Saduki si papap, nggeluh alu pekulah-kulah. Ragi i bas pengertin Alkitab, fungsina e me kap sebagai adonen, adonen tepung. Janah biasana situhuna la banci icampurken ku bas pangan tah pe korban bakaren, banci kataken untuk persembahen, si bas meja persembahen, ragi e dianggap sebagai perusak ntah pe pengalihen rasa. Enda banci sinin pe bas Matius 3 ayat 33, 1 Korinti 5 ayat 6 ras si debanna. Perban si e nge maka Yesus berusaha gelah ragi e la menyusup i bas ajar-ajar. Ragi i jenda ertina pengajaren. La menyusup i bas kegeluhen ajar-ajar, sebab pada umumna banci ncedai kegeluhen. Adi sidah dua golongen enda, ku ja pe ia lawes, adi beraktivitas ia, kalak enda pasti menyebarken ragina, pengajarenna. Sebagai ajaren si merusak ras si mengembang, si ncedai ku bas perukuren, terutama uga kerna ngangkai kebenaran Dibata i bas diri Yesus. Begi. Jadi pengaruh ragi ku sada adonan tepung banci erbanca mengembang. Bage pe pengajaren-pengajaren kalak Parisi si la payo, kalak Saduki, enda tuhu-tuhu banci mbabai dampak si berpengaruh ku jelma si nterem. E maka ipersingeti Tuhan Yesus. I bas pelayanen Tuhan Yesus, rusur situhuna bersinggungan ras kalak Saduki, Parisi. Adi sioge bahanta enda, ayat 1 saja, i je mbaru denga jumpa, mbaru denga ngerana Tuhan Yesus ras kalak Parisi, ras kalak Saduki pe. Janah idah Tuhan Yesus situhuna keadaan rohani kalak Parisi pekulah-kulah. Kalak si berpura-pura mehuli, pura-pura erkiteken, bas erkiniteken pe, padahal ukurna seh macikna. Seh i bas paksa enda pengajaren sesat ntah papak. Labo, adi sidah, labo lit kalak ngatakenca sada ajaren si lit i bas ia, ajaren si papak. Labo lit kalak ngatakenca maka ajaren si lit i bas ia ajaren keras, aliran keras si debanna. Tapi memang lit i je keliciken, lit i je penipuan. E maka banci kita terluda. Ih, kuga maka bage ajaren si enda ateta, bage me kira-kira. Bage me kalak Parisi ras kalak Saduki mempengaruhi jelma si nterem. Perpulungen si kelengi Tuhan, nggeluh benar ula papak erpalasken temata, ertina sesuai adi sinin bas kamus bahasa Indonesia, benar ningen e sesuai sebagaimana adanya, seharusna, betul, tidak salah, tidak berat sebelah, dapat dipercaya, e ertina benar. Adi sinin bas kamus Karo, papak, e ertina sesat. Jadi arah tema enda mereken pengertin man banta, uga kita selaku kalak si erkiniteken, ngasup tetap nggeluh uga arusna bagi si ngena ate Tuhan. Ras ula nggit megiken bage pe terpengaruh i bas pengajaren si sesat. Pengajuk-pengajuk si mbabai perpecahen i tengah-tengah perpulungen, la siangkan ras si debanna. Arah bahan PJJ-ta enda pe, iajuk man banta gelah min sipebagesi penandainta kerna Dibata, sipebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, gelah ula kal sempat dua kali kita rugi bas kegeluhen enda. I bas erkiniteken man Dibata, latih siakap, mbue keri waktuta, berkorban kita i bas secara materi ras si debanna. Tapi, adi la kita nggeluh i bas kebenaren Kata Tuhan, tentu si ndai kerina banci enda mereken kerugian situhuna man banta. E maka la banci lang ibadah-ibadah si lakoken kita, la banci e sekedar rutinitas saja. Kegeluhenta pe harus lit i bas kebenaren Kata Dibata, janah malem ateta arah kerina si lakoken kita. Erkiteken kai? Lit penandainta si jelas kerna Dibata, bage pe pengangkanta kerna Kata Dibata. I bas situasi pandemi enda iperhadapken kita pe ku bas situasi sulit, ku bas keadaan si semakin berat, situasi penakit banci semakin parah ras si debanna. Arusna min kita nginget uga belinna keleng ate Tuhan man banta. Gelah ula kal kita ndabuh ku bas kiniseran kegeluhen, kiniseran nggeluh erkiteken salah kita memahami situasi kegeluhenta enda, erkiteken pernembeh ate Dibata misalna. Tapi harus sipahami makana bas kiniseranta pe, i je Dibata erdahin nehken keleng ateNa man banta. jelas cara pikirta, jelas pengangkanta kerna uga Dibata tetap erkeleng ate man banta i bas kerina situasinta. Adi Dibata dem e alu keleng ate, tentu pasti tek kita, makana lit sura-sura Dibata si terulin man banta, selaku bapa si dem alu erkeleng ate nandangi anak-anakna. E maka, la kita ndabuh ku bas pengajaren-pengajaren, bage pe ngelakoken si la ngena ate Tuhan, aminna gia sulit kegeluhen. Bahan PJJ-nta enda ihubungken situhuna ras GBP, GBKP. E maka, irunusken me garis-garis besar pelayanan gerejanta, enda me si jadi acuan pedoman erbahan program. Perlu ibahan perencanaan strategis, sieteh kai pergumulen, masalah, tantangen, hambatan i bas pelayanenta. E maka radu-radu ras ka kita ngidah kai si jadi peluang, kekuatenta, gelah kerina bagin-bagin pelayanen, termasuk e runggun, PJJ, kategorial, kerina fokus ku pelayanen si seri. Jadi contoh pelayanen 2022 misalna. Fokus pelayanenta nina kreatif merawat lingkungan. Uga kari kerina kita banci jadi saksi nandangi lingkungenta arah pekena-kena jabuta, lingkungan gerejanta, arah kebersihen halamenta, taman gerejanta, bage pe arah kita jadi saksi man lingkungenta sekelewetta, baik arah pengerana perbahanenta, kerina bagian pelayanan ndai mengarahken pelayanenna ku bas kreatif merawat lingkungan. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, tek kita, makana baik kegeluhenta, baik program-program si lakoken kita pe, enda tetap lit i bas kebenaran Tuhan, erkiteken tetap lit kita banci siajar-ajaren, tetap kita lit berusaha memaknai kai kin sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhen bage pe i bas pelayanenta pribadi lepas pribadi. Tuhan si masu-masu kita kerina tetap nggeluh alu benar, ula papak. Tuhan Yesus memberkati kita. Mari ras kita ertoto, bas kita enggo ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, kebenaren Kata Tuhan ibegiken kami i bas paksa enda, si mpersingeti kami, maka kegeluhen kami pe tetap lit i bas kebenaren terang Kata Tuhan. La kami terpengaruh pengajaren-pengajaren si la payo, pengajaren si papak, si mbabai kecedan, si mbabai perpecahen, la siangkan kerinana, enda tek kami, Tuhan si mpengasup kami, gelah kataNdu enda pe tuhu-tuhu banci ialoken kami, ipakeken kami i tengah-tengah jabu kami, i tengah-tengah pelayanen kami, ersada arih kami tetap nggeluh i bas kebenaren Tuhan saja. Ialoken kami kataNdu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Seh paksana kita nehken persembahenta, janah sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 254. Ertoto kita i bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, malem ate kami Tuhan, banci nembah ras muji Kam arah PJJ si lakoken kami i tengah-tengah jabu kami pribadi lepas pribadi. Tek kami bas situasi enda pe tetap megegeh kami, tetap metedeh ate kami rusur ngorati kerna kataNdu, aminna gia kami langa banci pulung. Tapi kemalemen ate si rehna bas Tuhan nari, enda jadi bagin kegeluhen kami. I bas paksa enda Tuhan, ipersembahken kami sada bagin man baNdu, arah persembahen si ipepulung kami. Pasu-pasu persembahen kami enda banci pakeken guna pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Janah tek pe kami erbage-bage pasu-pasu Tuhan, ialoken kami i bas kegeluhen kami, arah pendahin kami, arah kai si lakoken kami, tambah keriahen, tambah kemalemen ate man kami kerina anak-anakNdu. La kami lupa ertoto nandangi kerina perpulungenNdu si muat bagin i bas PJJ paksa enda. Ipasu-pasuNdu Tuhan, malem atena i bas ia tetap setia, tutus i bas ngikuti dahin-dahin pelayanen, terlebih-lebih PJJ kami. Tek pe kami berekenNdu kesehaten kejuah-juahen, bereken kinirsadan arih bapa ras nande, bage pe kengasupen guna ngepkep anak-anak kerina i tengah-tengah jabu. Keluarga, keluarga kekelengen Tuhan, keluarga jemaat kerinana endesken kami ku bas tan keleng ateNdu, malem atena tetap i bas ia ngerembakken diri man baNdu. Bapa si ni Surga, erbage-bage kecibal kegeluhen kami, tapi i bas paksa enda tek kami. Si lit i bas kegeluten, si lit i bas persoalen, perbeben, si lit i bas sakit pinakit, kerinana enda iendesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Pengasup kami tetap, Bapa, i bas situasi kegeluhen kami si lit i bas paksa enda pe, tetap pengarapen kami man baNdu saja, erkiteken ieteh iertiken kami keleng ateNdu tetap ras kami. Sampati kami, Tuhan. Pegegehi kami kerina anak-anakNdu. Lit paksa si mehuli guna banci kami jumpa, banci kami pulung, ersada arih, nuduhken persekutuan kami, i bas kami muji ras mpermuliaken Kam. Ipasu-pasuNdu kerina kegeluhen serayanNdu pe, pertua, diaken, nora nara, emeritus, gelah radu ras kami berjuang, guna tetap mereken si terbaik i bas pelayanen kami, pasu-pasu kegeluhen anak-anak Tuhan si mereken dirina guna melayani perpulungenNdu. Endesken kami kegeluhen kami, persembahen kami, bage pe pelayanen kami. I bas sada gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Sura-sura dage lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paguh, iberena kita menang, menahang ras senang. Ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage alu ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nilemi kami salah kalak kempak kami. Ola ibaba Kam kami ku bas percoban, tapi olangilah kami ras si ilat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Terpuji gelar Tuhan, PJJ-nta enggo banci terlaksana i bas paksa enda. Pengarapen kami kam kerina lit i bas sehat mejuah-juah. Tuhan Yesus memberkati kita kerina.